Basobok balik sanak yo jo kamin galau. Kaba minang garah lapau yo sanak yo. Serpu biasonyo nan garah ko hanya canda atau tawa ya nak. Kesiap mbota biasonyo sanak yo. Nan kamin ko yo kaba minang. Nan galau tu garah lapau yo sanak yo. Jadi sebelumnya amo mau maaf dulu ya sanak yo. Pak kecek pantun kuat ado jarum nan patah, usah diletak dalam peti, elok dibuang ke pematang, jangan diambil pancuki duri. Kuat ado kata nan salah, usah diletak dalam hati, elok dibuang ke belakang, jangan menjadi upek puji. Itu pantunnya sanak yo. Seketik lagi sanak ambo kutip kalimat-kalimat nan sarupu ado di novel ya sanak ya. Beko bunyinya sanak ya. Cerita ini hanya fiktif. Kalau ada kejadian, nama, tempat dan karakter yang sama, itu bukan disengaja. Bukan bermaksud menghina, menjelekkan satu kaum atau karakter tertentu. Ini hanya sekedar hiburan ya sanak ya. Baitulah sedikit prolog atau awal dari cerita ko sanak ya. Dan cerita kami galau ko sanak kita tetap menceritakan si karapai juo ya sanak ya. Dan si karapai ko di sana yo maklumlah awak hidup di kampung di sanak ya. Karajuk sangatlah susah ya. Ke sawah antanya depan malih anta bayo sanak ya. Dak le pandai ke sawah de sanak ya. Jadi wekolah sanak. Di zaman tu sanak waktu si karapai itu ado punya mama seorang sanak yo. Mamanya ko sangatlah kayu de sanak yo. Tapi sayang seketik de sanak. Mamanya ko yo kayu tapi jaguang sanak yo. Nan jaguang tu le tahu de sanak tu. Nan jaguang tu simpilik kariang kata orang. Hati orang kini kikil atau bakil di sana ya. Jadi mamaknya ko di sana nyo namuh bakal jojo orang asalkan menguntungkan nyo namuh memanduli orang tapi ada keuntungan harus dijepekkan nyo keuntungan lebih sana ya. Jadi wa balik kasih karapai ko ceritanya balik sana ya. Nan si karapai ko ndak ada kalajo dah. Jadi mendakik lah nyo ke mamaknya ko. Ya, painannya ke rumah mamaknya ko sanak yo. Muka suitnya minta karajo ke mamaknya ko mah. Mungkin ko bisa kanya tolong ya sanak yo. Bagi si ambo tadi di sana mamaknya ko yo sangat sempilik kariang di sana yo. Jaguang bana nyo bagi cek istilah orang. Ko jaguang cirinya di sana nyo makan cirinya tu balik baitu bana ke sempilik amak si karapai ko sana yo. Kok nyo bakal jojo nyo tu kalau ndak kamu untung kan nyo di sana anyo nak namuh kamu nolong orang dah yo. Nyo pasti ada timbal balik nan nyo harapkan dari pertolongan nyo tadi yo sana ya. Jadi nyo ndak mau sekedar tolong menolong saja sana ya. Biar itu kekemenakan nyo sendiri sana ya. Ayo. Jadi bitulah sana. Di si karapai ko minta lah mamaknya ke karajo ya sana ya. Karajo ada angke cek si karapai cek mamaknya ke si karapai. Antara mak ambo pun tak tahu anan rancak kakok nan ka ambo karajo kan kecek si karapai ko sana ya. Ba pikirlah mamaknya ko sana. Jadi si karapai ko mungkin diangko disangkonyo karapai ko bodoh-bodoh tangguang sana ya. Kecek bodoh ndak ya udah. Ben kecek orang pintar-pintar cerdik entahlah lah ya kecek cerdik ndak lah. Kira-kira begitulah. Kira-kira kondisi si karapai ko sana ya. Jadi ba pikirlah mamaknya ko sana. Anan tak pikir dia mamaknya ko sana ya. Bas pio nak menguntungkannya. Ikolah kecek mamaknya ke si karapai itu. Tu mak kini awak paduan jawih kecek mamaknya sana ya. Jadi jawih ko nyu paduai. Sila kampungnya sana ya di paduai itu dibakar aja semua ya. Jadi dah dibuatlah kontrak aja mamaknya ko. Kontrak ko atau kecek orang kini MOU. Lebih kerennya MOU, kontrak kerja ya. Si kontraknya tu di sana ya. Isi kontraknya tu di Bali di mamaknya tu jawih batino siku. Dari batino ko
di hasilnya beko kalau lah gadang jawi ko dijual separuh untuk si karapai, separuh untuk mamaknya. Itu kalau kondisi jawi ko dijual. Tapi kalau jawi ko baranak, anaknya untuk mamaknya. Baik itu kida ke belakang ni seketik sana ya ujungnya tu Kalau jawi ko baranak, anak jawi untuk mamak ya. Baik itu MOU yang ditekan dek si karapai tadi. Tapi sebelum tu sana si karapai ko lah fikir juga. Anaknya kepikirkan kalau berdua punya jawi ko, tentu berdua puluh tanggung jawabnya mak kecek si karapai ko sana ya. Jadi kecek mamaknya ko semangat sana ya. Jadi separuh bertanggung jawab, siapa punya mana punya awak mempertanggung jawab masing-masing. Ayo, jadilah kecek mamaknya tu. Jadi kita bagi dulu ya mak. Kini dia mak 6 bagian ke mak kini ko. Bagian kepala separuh ke kepala atau separuh ke belakang kecek si karapai ko sana ya. Di mamak ko fikir sana ya. Kalau bagian separuh ke belakang, tak mungkin dah. Balok jawi ko ke makan mekoh. Bila lo jawi ko ke gadang, mak si karapai ko yo malih stek. Beko jangan tiba-tiba jawi ko kurui sakit atu nyo jual selai. Tapi nyo separuh kecek mamak aku dalam pikiran mamaknya ko sana ya. Jadi habis tu dah ada separuh ke muka kecek mamaknya tadi ya. Separuh ke muka dan punya separuh ke belakang punya kecek mamak ni. Jadi mak kecek si karapai ko ya. Jadi dibuatlah kontrak tadi di sana dan separuh mamaknya punya bagian ke muka. Dari bagian ke muka tu di sana ya dan ke belakang itu si karapai nan punya. Jadilah dikubalurkanlah jawi tadi di sana dek si karapai di sana ya. Namun si karapai namun di sana ya mainnya gak pamalih dek ya. Antara baca ceritanya di sana. Nya duduk-duduk lah si karapai ko. Asyik-asyik duduk-duduk di tapi sawah ya sana ya. Nya kabek kan lah jawinya ko dilantak ya. Lantak ko ada semacam tonggak namo sana tu lantak namo sisu tu. Di tonggak tadi babanam ke tanah. Di sinan bakabek jawi tadi jawi tadi dikabek kan. Antah baca ceritanya antah kabek si karapai ko ndak kuek sana ya. Si karapai ko duduk bermanuang-manuang. Ada angin-angin sepoi-sepoi lah sana ya, angin sepoi-sepoi berhembus-hembus. Namun si karapai juga pamalih sana tak kantuk-kantuk lah yang sinan. Tak kantuknya nan jawi tadi lapeh sana ya. Jawi tadi lapeh. Dek lapeh jawi tadi dah sana nampak lah deknya banih baru tumbuh, padi baru tumbuh, baru ditanam dia orang ke banih sana. Lapeh lah jawi tadi ke situ. Dimakanlah banih tadi di sana ya, dimakanlah banih tadi tu sana. Beranglah orang punya jawi, diambil jawi tadi. Beranglah orang punya jawi kasih karapai. Orang ko menuntik di sana ya. Nya nak mau rutik menuntik, nya nak mau rugi dia. Masalahnya banihnya baru ditanam. Nya minta untik kasih karapai ganti rugi ya. Nah si karapai tu nak nya mengadulah ke maknya. Ngalaporlah ke maknya sana ya. Mak keceknya. Nan jawi ko ialah memakan banih orang mak. Kini orang ko menuntik mak keceknya. Menuntik ganti rugi. Sedangkan nan jawi ko sebagian ke muka ko kan amak yang punya. Jadi tanggung jawab amak lah membayarnya. Ko ambo tanggung jawab ambo bagian ke belakangnya mak. Kecek si karapai ko sana ya. Yolah kecek mamak itu. Awak lah membuat perjanjian je si karapai. MOU lah ditekan ya sana ya. Kejadian tu tak bisa dibatalkan sebab tutu dia dah sana ya. Sebab tu kejadian tu tak bisa langsung batal dah. Akhirlah ganti rugi lah mamaknya tadi ya sana ya. Mamaknya tadi ganti rugi membayar banih tadi tu sana ya. Kejadian tu sana tak sekali dah sana ya. Seminggu tu lah tu kejadian lama dia tu di sana ya. Tapi nak dimakan jawi tadi itu para orang yang baru buat tanam ya sana ya. Orang buat tanam buncih. Jadi buncih ko baru tumbuh. Dilapialah dek jawi si karapai ko tadi ya sana ya. Jadi ya 2 kali mamaknya ko ganti rugi di sana. Fikirlah mamaknya ko ya. Jadi si karapai ko pamalih. Lapik dia cerita masuk ke si karapai ko lalok sekarang juga waktu mengubalonya. Jawi itu lapih pakan hatinya saja. Jadi sembarang saja nanti makannya sana ya. Akhirnya diulanglah perjanjian baru dek mamaknya ko balik. Habis tu dah karapai.
Ko dan calik parangyang ko modeko ndak taluk dan mengamanti rugi tarui deko. Sabab amang gubalo yo nang kalamak deang senya. Ampa dia sejawi yo tapi tu sembarang makan senya para orang ni bayarnya. Sawah orang ni bayarnya. Tentu yo mode tu kejadiannya. Kini dah bitudang dah. Panik lo den mah rugi lo tarui dang mah. Kini modeko dah dang. Ambil dang bagian ke muka tu baganti waleh. Dan bagian ke belakang kecek mamaknya di sana ya. Jadi batukar guling, tukar guling kecek orang sana ya. Jadi bagian ke kepala ke muka kini lah jadi punya si karapai. Dan bagian ke belakang jadi punya mamaknya ya sana ya. Jadi baitulah sana kini. Jadi mak kecek si karapai ko di sana ya. Tetap si karapai ko menyetujui kesepakatan atau MOU tadi ya. Jadi dilanjut cerita sana ya. Jadi kini kan jawih tadi separuh bagian muka punya sekarapai, separuh bagian belakang punya mamaknya sana ya. Jadi itulah magbalu lah si karapai ko balik sana apa pikir lah sana ya. Kalau nyupar dian sejawih ko tari kok nyemakan tanaman orang lain beko tentu ada juga na rugi juga. Akareng kepambaye ko nyo beko kecek si karapai itu sana ya. Tu nak mungkin doh ya. Makonyo satiok bagu balo jawi itu dipacik dari si karapai itu sana ya. Dipacik je tali itu tadi. Ni pada suatu hari si karapai supaya jawi ko jama makan tanaman-tanaman urang dan ditanam urang sana. Dibawalah nyo jawi itu tadi. Kamanyo bajalan nyo bawa jawi itu sambil bagu balo ya sana ya. Jadi waktu tu sana lewatlah si karapai ko di tengah kampung. Kampung tu waktu tu sana orang sedang menyamu waktu tu sana ya, sedang menyamu padi. Dia sedang menyamu padi orang sedang musim banyak orang menyamu padi di sana ya. Sedang di jalan tengah jalan tu si karapai diimbau dek kawannya sana ya. Diimbau dek kawannya bayi main di sana ya. Namun si karapai dia lalamu ndak main jo kawan ko. Takanalah main puluh lah main lainnya sana nan jawi ko lupunya sana ya yo sangat lupunya nan jawi lah bakato jawi nainyo main di sana ya main kuciang 20 main mencuruk-curuk tu sana main kuciang 20 ya dia asyik-asyik main kuciang 20 ndak sadar nyo kama pai jawinya di sana ya kiro jawinya ko di sana tak cirinya sana ya tak ciri jawi ko di sana 5 jawi ko tironya tak ciri di sana ya tak ciri jawi ko dia teh padi jamuran orang tadi sana ya tak ciri dah jawi tadi dia teh padi sana banyak ciri jawi tu berserak-serak di sana ya tentu orang yang punya padi tak kajui mencari jawi nan tak ciri tu sana ya rupanya sekala orang tahu orang punya jawi ko si karapai yuo sana ya mangadang lah orang si karapai ya sana ya ba kecek si karapai waktu tu menjawab di sana ya nan jawi ko te inda ambo nan punyo te nan jawi ko punyo mama ambo mate ya te kan tahu mama ambonyo kalau jadi kini ko kaitek minta rugi ke ambo ndak bisa magi ganti rugi doh sebab nan punyo mama ambo ko ambo punyo bagian sekarek ke mukonya te nan bagian sekarek ke belakang ko mama ambo punyo jadi minta rugi lah te ke mama ambo kecek si karapai itu sana ya. Jadi pailah orang tu ke rumah mamak si karapai ko sana. Nyo pai tentu yo pai menuntut namanya sana yang menuntut ganti rugi. Sebab ajale padinya tu diciri dia jauh balah ke membarasiannya sana ya. Pailah orang tadi ke rumah mamak si karapai ko. Tiba di rumah mamak si karapai ko orang ko menuntut menjalehkan kronologi ceritanya sana ya. Tentu ndak bisa mamak ko bakilah hari di sana mang MOU jo si karapai alah ditandatangani masuk awak nam punyo bagian ke belakang tu awak nam bertunjuk awak nama tanggungjawab tak pasolah mamaknya tu sana mengganti kerugian padi tersebut sana ya tak pasolah nyo mengganti rugi banyaklah mamak tu mengganti rugi sana ya akhirnya sana mamak tu mengalah juga jadinya sana banyak mengalah sana ya lah banyak mamak tu rugi kini baiko lah dia karapai kecek mamaknya satu hari setelah karapai ko diimbaunya sana ya apa mak
ndak taluk dia memikir parangyang ni do, menanggung parangyang tu ndak taluk dia ni do. Akini baikul dan elok dia ambil selah jawi tu dia paliaro dia ambil dia hasilnya sado dan nagikan saya bulet-bulet kang lai kecek mamaknyo. Onde sana sanang bana lati sekarapai iyo bana tu mak kecek inyo ndak percaya sana yo iyo bana indak bagarah-garah mamak do kecek mamaknya sana yo kalau begitu mak mau kasih banyak mak ndak makasih banyak mak kecek sekarapai ko tanggung sanangnya sana yo baitulah ceritanya sana baitulah ceritanya mamak sekarapai nan sampili akhirnya kalah juga dek sekarapai di sana ya. Jadi hanya sekian ceritanya sana, terlebih jota kurang ambo mohon maaf di sana yo. Nambah kece urang di sana ko umu alun setahun jaguang, darah alun setampuk winang, pengalaman kurang kebenaran punyo nang kuasoi di sana yo. Sekali lagi ambo mohon maaf sana kota singguang di tangani tagisi dek katurun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Salam kami galau. Salam. Assalamualaikum.